saya. Udah parah, mukanya udah pucet. Kayaknya seimbang pucetnya sama Pak Dokter nih. Tolong dah Pak Dokter. Saya yang punya juga belum makan. Nanti di sono jalan banyak makan bedah. Aduh, ini saya nggak tahan perut ini. Ya ditahan aja, diganjel sama kain juga bisa Pak Dokter. Tolong. Oh. Bunyi lagi. Lah bro-botnya nggak berhenti-berhenti ya? Tolong Pak Dokter. Ini nanti ngeri di jalannya nanti nih di jalannya. Bisa. Hah? Bisa, Bisa, bisa dijepit bisa begitu. Diatur. Udah cebok. Lah juragan sama cebok lupa. Wah. Ya ilah ampun. Gede amat kentut gue. Biasanya kentut gue kecil nih, gara-gara gede banget jadi gede nih. Makanya kentutnya gede, jalanannya luas. Ya ilah. Lah juragan mah begitu ya. Perusahaan gue udah duduk apa duduk? Duduk kayak bocah sih. Ah. Nih juragan kalau saya mau sekarang nih obat kampung udah kagak mauin. Apa nggak mauin? Nah sekarang kita panggil aja Aki. Aki mana? Aki mobil. Aki mobil nih. Juragan setrum. Kalau begitu panggil. Maksudnya mah Dokter Aki. Ada bangkunya nggak Ren? Ya, ini pantatnya jangan dimatiin itu panjang. Ya ilah lu ampun. Ini kan WC sekarang ayang-ayangan. Lu tolong panggilin dokter Ren. Nah, dokter udah nggak kuat Ren. Ini kalau umpama juragan setuju, memang saya mau paranin dokter. Apa? Pengen kentut rasanya. Waduh. Ya ilah, jorok. Lagi dikit. Ini membukannya kentut juragan, bedain ngempang. Tolong panggil dokter Ren, kayak dokter Aki juga nggak apa-apa Ren. Lah iya kalau suntik mah kali-kali aja. Baik. Ya baik kali belum lima sama teh kagak baik. Udah tolong ini Ren. Tenang ya. Ambil panggil dokter. Ongkosin saya. Iya ongkosin ntar deh. Diam-diam di rumah jangan tolong-tolong aja nanti tetangga pada denger kagak enak. Iya Ren. Iya. Ya lagi, makanya kalau punya atas. Lele ayang-ayangan, lele ayang-ayangan. Ya. Ini gara-gara sama Plano ini, kentut gue gede banget, Ren. Gue juga kaget. Dia keluar gue kaget, Ren. Ya kalau. Nih lembaran ini nih juga nih. Makanya orang kalau lagi sehat mesti inget lagi sakit. Kalau orang lagi senang mesti inget lagi susah. Aduh, minta Nih maaf. contohnya, juragan nih. Duit banyak apa banyak sakit nggak enak kan? Kan nggak enak kan? Wah, beda lagi. Ya. Ya ilah ampun. Ya ilah lo, mana angin mulak kemari-mari juga. Ayo dokter Ren. Tenang juragan deh ya. Pokoknya juragan jangan bisik-bisik malu sama tetangga. Kalau bocah pantes. Iya. Itu udah ambak-ambakan ini udah. Aduh ampun saya mau suruh ngepel 3 hari gue ini baunya kagak hilang. Udah permisi ya. Udah. Juragan kalau mau kambuh ngomong-ngomong ya, saya permisi ya. Mana lebih kan? Mau bantah apa dikasih gue ini? Aduh, pengen lagi, pengen lagi. Assalamualaikum, selamat siang, Pak Dokter. Nggak ada kali, pergi. Sibuk apa kali? Jelas, jadi orang dokter, banyak kayak panggilannya, emang kayak kita, ansip nggak ada panggilan. Ya. Main topeng, Pak. Assalamualaikum, selamat siang, Pak Dokter. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Suaranya dalam amat. Ya di dalam. Waduh, selamat siang Pak Dokter. Siang. Ya udah. Ada apa nih? Gitu ya, baru duduk tuh. Bangku bolong. Bukan bolong, ini tanggung. Ini ada apa sih? Ada saya. Iya, ada sih, saya tahu. Maksudnya? Maksud perlu apa nih? Begini, Pak Dokter. Cepetan ngomong, duduk saya ke belakang lu bentar ini. Kenapa sih ngomong cepetan? Apa sih? Maksudnya tujuan apa gitu? Tujuan apa gitu? Tujuan apa gitu? Tujuan apa gitu? Ya, ya. Tuh, Pak, enggak. Saya ke belakang bentar ya. Ngomong dulu ya. Ini nggak tahan ini. Ini apa, Mali? Bawa kacang tanah. Enak jadi kepecak lele. Dokter ngapa sih? Ya mungkin dia juga kurang sehat barangkali. Itu kena semua di kampung kita, Mbak. Kenanya? Itu kayak si Nur. Oh, penyakit itu. Cuma si Nur emang nggak kentut mulu. Kalau dia ini berobot aja. Jadi kalau ke dokter mah jadi kayak tanah soek, prepek. Aduh, ada apa ini? Ada apa ini? Ini saya datang kemari sama mertua saya atas perintah Pak RT sama Pak Lurah. Mertua. Heeh. Pantes tua ya. Iya, paling muda mah perjaka. Jadi gini, maksudnya di kelurahan Kebumen. Coba cepetan di ngomongan ini, nggak tahan lagi nih. Kalau diganjel aja pakai pet nggak bisa gitu. Jangan, jangan, udah pada ganjel bangku ini. Maksudnya teman saya si Nur Hansip Heeh. lagi buang-buang air. Bagus, bagus. Buang-buang airnya di mana? Ya nggak tentu teman-teman di kelurahan, di dalam. Gitu. Bagus, banjir di kelurahan buang-buang air. Banjir tak. Ibu gimana ngomong sih, Mbak? Kalau buang-buang air itu mesti di luar, di taman, di kebun, supaya subur. Ini buang-buang air di kelurahan. Mbak. Banjir. Bukan buang air, air yang dari kolam, bukan. Apa tuh? Jadi apa maksudnya? Ini dia punya ucus udah dol. Oh, berber. Jadi berak-berak. Ih, jangan. Itu nggak sopan. Jadi Semua disingkat seperti muntah berak, Heeh. muber. Heeh, muber. Nah, kalau berak-berak bilangnya berber. Nah, itu giginya. Jadi kalau misalnya salah jalan, uber-uber. Iya, uber. Hanya makanan enak, ager-ager. Ini minta tolong dah sebentar aja. Aduh, saya nggak bisa hari ini saya tidak. Tuh. Wah. Saya sebetulnya Jadi parahan dia. Ini enggak ini. Ini peralatan suntik, Pak Dokter. Iya. Coba coba. Iya, ini buat nyuntik nih tuh. Itu Pak. Iya, ini buat ngebedah nih. Tuh. Ini ngomong-ngomong, saya nggak bisa pergi hari ini. Saya minta dengan segala hormat, kebijaksanaan Pak Dokter, tolonglah teman saya. Udah parah, mukanya udah pucet. Kayaknya seimbang pucet sama Pak Dokter nih. Tolong dah Pak Dokter. Saya yang punya juga belum makan. Nanti di sana jalan banyak makan bedah. Aduh, ini saya nggak tahan perut ini. Ya ditahan aja, diganjel sama kain juga bisa Pak Dokter. Tolong. Oh. Bunyi lagi. Lah bro-botnya nggak berhenti-berhenti ya? Ya, ini nanti ngeri di jalannya nanti nih di jalannya. Bisa. Hah? Bisa dijepit Bisa begitu. diatur. Bisa. Tolong dah Pak Dokter. Kesian, bukan apa-apa. Sebenarnya saya nggak bisa berangkat nih belum saya dokter ya. Iya. Jadi kewajiban. Saya percaya kalau yang namanya dokter Biar ya saya kurang sehat juga biar ya. Iya. Saya Ditolong. jangan juga saya nolong juga ya. Iya. Tapi janji, Ya. seandainya nanti udah nggak kuat di jalan, ditahan aja. Ya. Waduh. Ditahan. Nanti ngebuntel kalau tahan. Nggak apa-apa, dikumpulin di kain gitu maksudnya. Waduh jangan dong. Jadi bakal penggemuk timun. Ya. Ya. Tolong deh. Kali. Itu alatnya kayak bor ya. Ya Ini dokter kok tukang bangunan sih? Bisa tukang kayu. Tolong deh, Ya, dokter. tolong dah Pak Dokter dah, kesian. Kalau yang namanya dokter kan dengan sulit bagaimana tetap Ya. warga dia tolong. Dulu ya. Nggak tahan saya. Dokter makan apa sih? Coba itu alatnya coba. Ini kalau itu kan orang digerogoti, berak-berak digorok sama garuk ini. Kayak tukang kayu. Ah, ini mah punya tukang kali ah lagi kerja. Oh, bisa. Udah, udah. Udah, dokter. Ini kalau ini Ya, muatin apa dah buat kepentingan di sana. Ini badan dia bisa ngobatin apa kagak sih, Mbak? Lah namanya dokter, Mak. Sekecil-kecilnya penyakit juga bisa aja. Emang kayak kita. Aduh, saya nggak tahu juga nih. Ya, Ngerinya di jalan doang nggak nahan, kita udah kena nungguin dia. Ya, Apa? apa yang kepentingannya sampai ketinggalan. Kalau dokter kena ininya udah lama juga. Ya baru aja nih. Baru 4 kali ya. Ini buang-buang air terus sama Hansip sana buang-buang air terus jadi ber terus gitu. Iya. Tuh kan, tuh. Tuh. Aduh. Parah ini. Ya mudah-mudahan aja sembuh lah. Iya. Aduh, saya nggak tahan ini. Banyak nanyain mau tahan mau kagak. Dia li sepanjang jalan jeksi aja dia. Kacamata. Ah, no. Nah, oh iya ini dia nih. Ah, Kacamata di meja nyarinya kemari-mari. Ngalung ya. Aduh, Padahal yang nyeblok pedih cuma ini masukin ke dalamnya tangannya. Udah, Bu Dokter. Udah. Dulu dong. Itu apa yang ente ada yang ketinggalan? Yuk, udah. Tuh. Biar yang bawa dong.